mõlemad mehed nagu nii-öelda võitlusspordi jaoks parimas eas seal kuskil 30 lähedal. Aleksei Laarin 30, Jussi Sandalahti 28. Ja Jussi on meie võitlusspordi sõbral ka kindlasti tuntud nimi juba. Et... Siin ta on korduvalt käinud, jah. Ja alati pakub nagu häid matche ka. Tegelikult võib sama öelda ka Aleksei Laarini kohta, et kindlasti selline plahvatuslik aktiivne võitleja, selline, keda on hea vaadata. Jussi Sandalahti siis Turu linnast, ehk siis võib öelda Soome teiseks või kolmandaks suurimast linnast. Ma isegi ei tea, kumb ta nüüd täpsemalt on. Ja Aleksei Laarin siis esindamas Kevin Renno võitluskunstide akadeemiat. High kick nüüd tuli selles mõttes ootamatult, et kael ei olnud valmis selleks, pea käis korra kuklaks ära Laarinil. Jah, aga samas käsi oli vahelde, lees, eh? Käsi oli vaheldegelt, aga lihtsalt jah, et ei olnud nagu valmis selleks. Aga väga hea selline kehasse, selline käelöök oli siin vahepeal Laarinil, aga ütleme niimoodi, et see on praegu aktiivne ja jõuline lammutamine siin mõlemalt poolt. Ja Jussi Sandalahti nagu raundi algus oli näha, et see kehakeel nagu näitab sellist kogemust. Väga kogenud, rahulikult töötas. No Jussi Sandalahtil on tegelikult siin ka päris kena selline pikkuse eelis ja selles kaalukategoorias, ehk siis nad võistlevad siin 85 kilose kaalukategoorias. Oi, high kick jällegi. On see tasakaal juba päris hea, et sellised massi on nii palju, et need löögid on väga ohtlikud ja samal ajal on kaal veel selline, et jaksu jagub. No Laarin siin natukene surus oma lööki praegu vasakud sirged. Eks ta otsib ja tegelikult praegu ta viimased hetked on nagu selles mõttes õigesti teinud, et ta läheb sisse ja siis välja. Aga noh, siin tundub, et natukene on süüdi ka see, et Sandalahti on võibolla veidi võhmal, et korjab jõudu. Et Laarini löögid, et eriti just kätelöögid, kui on näha, et ta üritab natuke jõuliselt lüüa või see, et ta surub neid lööke natukene. Et siis liiga kõvast üritab lüüa, viska välja lihtsalt. Siin oli väga ilus 1-2, mida jällegi alt sirge Laarini poolt väga hästi. Nüüd Laarin on raundi lõpus päris ilusti tööd. Ai, nüüd hea kombinatsioon ka Sandalahti poolt. Terav raundi lõpp. Terav raundi lõpp oli jah ja raundi lõpus kuidagi hakkas Laarin nagu kuidas öelda taktikaliselt paremini ma isegi ei tea, kui taktikaliselt või strateegiliselt. Igates nagu seda jälgis nagu vastaste veidi kontrollis võibolla rohkem seda, et kuidas nagu käituda, sest selge on see, et Sandalahtil on pikkuse eelis, kui seal niisama ladumiseks läheb, siis see pikkuse eelis nagu ikkagi mängib suurema mehe kasuks. Ja kui sa oled väiksem, siis tuleb küll teatud mõttes riske võtta, aga sa pead kiiresti jõudma sellele distantsile, kus sul on võimalik lüüa ja sealt ka ilusti välja liikuma tol hetkel, kui on see sooritus tehtud nii-öelda. No nii, mehed on teiseks raundiks valmis. Ja alustab kohe Sandalahti mid-kickiga. Aga Laarinil tuleb need neelata püüda nagu ära blokkida. Siin püüdis selle jala ja tasakaal oli kohe läinud. Sest küll tolku siin midagi suurt ei ole peale selle, et veidikeseks saad hinge tõmmata. Parem sirge vasak järgi Laarine poolt oli väga efektiivne. Topelt vasakud peaks kindlasti kasutama. Oi, kui ilusti viis selle.
et esimene tuli ja oli mõeldud üksiku sirgena, aga nägi, et on variant lõi teise järgi. No praegu seovad nad üksteist pidevalt, et ei ole kumbki võimalust nagu mingisugust sellist kombinatsiooni sooritada. Ja Santalahti nüüd on näha, et tuleb ise lähemale see keskdistantsile. No, jah, eks ta selles mõttes teeb õigest, et püüab need oma löögid kohale viia ja siis seob ära. Et Laarinil ei tekiks võimalust nagu seal sellises keskdistantsi peal nagu oma asju hakata tegema, kus tal nagu ei ole eriti, kus Santalahtil ei ole mugav. Eks teoorias peab väiksem mees jõudma sinna alla sisse, et oleks see koht, kus suuremal ei ole võimalik täie jõuga seda lööki suruda. Ja väga ilusti kehasse siin maksakas. Ja jälle maksakas. Siis Neto toimetab kohale ka ilusti. Laarin siis. Ja Santalahti mõte tundub see olema, et ta püüab selle jala või blokib esimese löögi ära ja siis kohe lööb kombinatsiooni järgi. Ei ole küll hästi õnnestunud, aga mõte on selge. Siin oli ka jällegi, et tahtis nagu lööki ära kaitsta, sai küll pihta, aga kohe jätkas seal. Santalahtil mul on kuidagi selline tunne, et natukene, et ta ei suuda kohale toimata, sest need löögid ei ole nii täpsed. Veidi rohkem täpsust ja ta oleks väga ohtlik. No nii taas lautatis, kui see klinch. Teine raund käimas. Aleksei Laarin versus Jussi Santalahti. Ja Laarinilt jälle ilusti jab läks kohale. Ja klinchis tegelikult mõlemad, noh, siin ei oska kummalegi eelist anda, et mõlemad toimetavad neid üksikuid põlvelööke. Ja teine raund ka siis lõppenud. No Laarinil teine raund oli ikka natuke parem minu arvast kui esimene. Tundub küll, et ta tegelikult esimese raundi alguses, kui Santalahti pani kõik välja, siis see oli väga muljetavaldav, aga sellist tempot ei suuda meil hullu just see paistab, et hoida. Ja praegu võib öelda, et Laarinilt selline targem tegutsemine, et pigem Aleksei Laarini löögid jõudsid pigem kohale kui Jussi Santalahtil. Ja võib-olla oligi see, et Jussi Santalahtil pigem selline ei olnud nii efektiivne see tegutsemine. Kolmas raund. Tundus ka, et ta üritas võtta nagu sellist vaatenurka, et ma võtan ühe blokki ja siis löön vastu, kui Laarin jääb avatuks peale oma rünnakut või oma üksikut lööki, aga ei tekinud väga palju neid variante, kus ta oleks lüüa saanud. Minu arust on see taktik õige, et Laarin üritab ise alustada, et siis... Let's go, bro! Let's go! No nii vaatame, kuidas lüüd. Põlved kokku, ei tundud väga mõnus. Aga siin väike ripsakas tuli high kickist ka, ikkagi Laarinile näkku. Jõi, maadlus seal. Ja on natuke katki Laarin läinud ka. Mõlemal mehel tegelikult üht-teist tuleb, et mõlemad on verised tegelikult. Et siit saab selliseid klassikalisi matchide pilte. Laarin peab nüüd korra arsti juures ära käima, vaatame, et... Aga ega Santalahti ka päris puhas ei ole. No jah, et siin on raske öelda, kas kelle veri see tal näos on praegu, et kas enda või Laarin oma, aga tundub, et tal midagi ei jookse kusagilt otseselt. Vähemasti mitte aktiivselt, jah. Et seal juukse piiri peal võib mõni haav küll olla kergelt, aga me ei tea, aga igal juhul nägemist see ei sega. Vaad loodame, et Laarinega on ka kõik enam-vähem korras, et saab jätkata matsi, et väga põnev kolmas raund. Tuleb tunnistada, et aga mõlemad on ikka siin, no võib öelda, et siin on kogemust on näha, et siin tegelikult tühja rapsimist on vähem, kui hästi see õnnestub, mida teevad, on ise küsimusega.
aga on näha, et, et on kogenud võitlejad ja, ja teavad, kuidas, kuidas seda tööd teha. No päris kaua läheb seal nurgas aega igal juhul praegu, et... No nii. Nii siin siis Jussi Santalahtile pühitakse ka vahepeal nägu puhtaks siis. Aga tõepoolest, jah, siin Laariniga läheb praegu väga pikalt aega. Ja nad kontrollivad seal praegu, kas sa jääb seisma. Tundub, et jäi lõpuks. No muidugi ütleks selle kohta kohe, kui kauaks. No nii. Aga samas on käsil kolmas ja otsustab round, nii et... Ja, ja. Oi, oi, oi! See oli ikka päris... Kõlas, ütleme niimoodi, see maha minek. Ja Santalahti on ennast kogunud ja eks ta üritab ka kõike välja panna samal ajal. Pigem siin Laarin on tabanud. No ütleme nii, et, jah, et miks see lõpp nii tuli nõndare, et mõlemad said puhata ka nii öelda natukene. Et saavad selle lõppu, jah, teie ei jõuga teha. Ja Jussi Santalahtil on vaja tegelikult, tal tekis siin selline momentum. Oi, sellele. Jah, ei kik tundus, et... Just nii, ja näed, nüüd toimetas ka parema sirge kohale. Kuigi seda see peaaegut, et lihtsalt vajutas selle. Oi, jällegi, siin oli suhteliselt tabav tundus. Ja Jussi tuleb ikka täiesti teise hingamisega minu arust praegu. Ja praegu püüab nagu jõuga selle matchi ära võtta. Et... Hästi Laarin püüdis, parem sirge kohal. Ja... Ja ega Laarin siin ei saa seda, seda mida ta ootab. Ta otsib sellist kerget ja nagu siis nii-öelda hingamispausidega, aga seda täiesti õigesti Jussi Santalahti tal ei anna. Ja et taktika on selge. Ega see siin nüüd nagu sõike ilus ei ole, aga see on sõike all out võitlus. Et... Sõike tagaajamine käib praegu. Ja iga väiksemgi ruum kohe kasutatakse ära, et mingi lööki sooritada. Ja need löögid ei ole mingid sellised... Ja et siin kui keegi knockouti kukub, siis kurnatusest, mitte tugevast löögist enam. Ja just täpselt. Et siin on ikka näha, kus mehed teevad täie raha eest tööd. Aga imelik on see, et varsti peaks ja ilusasti tabavad, aga paraku mõlemad, et need löögid jõuvad kohale. Aga seda lihtsalt sellepärast, et kaitse on jäänud sedavõrd passiivseks, ütleks. No ja nüüd on viimased hetked. Round läbi. Oi. No nii, ja Laarin vajub see nööril ära, et on täiesti kurnatud. Ja näis, kas see mõjutab kohtunike ka. Siin on tegelikult kuni selle hetkeni, kui Laarin siin pidi nii-öelda tohtrite hoole alla minema. Kuni selle hetkeni ma pigem arvan, et Laarinil oli seal kerge eelis. Hoidis matsi nagu veidi targemalt oma kontrolli alla, aga tolle hetkel, kui Santalahti siis peale seda väikest puhkust tagasi tuli, siis no, põhimõtteliselt tuli jõuga. Ja tundus, et võttis selle viimase raundi sellega ära, aga no, mina tea, et siin muidugi ma ütlen, et lõpus oli tegelikult juba punkte väga keeruline lugeda, sest täpselt avamusi väga palju ei olnudki. No. Rohkem kakluseks läks juba veidikene. Ja ta läks, et, aga tegelikult no, jõudsid, et kinnas jõudis ikka ilusti ei, lõuani ja minani, aga kui löögiks sa seda enam loed, eks? Ja loomulikult, jah, et siin kohtunikel nagu ei olnud lihtne raund lugeda. Et... Aga nautida oli küll. Ja, et, see oli hea meil on hea meel anda teada
ametlik tulemus just lõppenud võitlusele. Kaotunike punktidega 2-1 läheb võit ringi sinisesse nurka. Jussi Sandalahti. Kohtunike häältega sai Jussi Sandalahti selle võidu.